Changsatai, na·simang sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ong·enga bosrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. MTC bus a·sel ong·anio dongpagipa manderang aro duko ga·akenggipa nokdangrangna a·dok sorkarini mamungkoba dakjaenganina sorkario dabianga. Congress MDC, NPP baksa bakrimna tariaha. MTC bus a·sel ong·aniara sorkarini simsakgijani a·sel ong·a ine NCP President Saleng Sangma ka·onange jaksiote agana. Border area-na bang·a development fund-rang sokbana sienga. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. September 29 tarik Budbar walo Nongtram dolongo MTC bus a·sel ong·anio rasonggri sianggipa manderangna aro uamangni nokdangna aro mata bu·ako man·e hospitalo sanenggipa manderangna a·dok sorkarini mamung on·pilskanirangko dakgija dongenganina bang·a dolrangan didianiko daktokenga. Indake ong·on, ia a·selo dongpae je manderangan an·tangtangni gamchatbegipa janggiko gimatahachim, uamangna aro uamangni nokdangna aro mata bu·ako man·e hospitalo sanenggipa manderangna sorkarini gita compensation-ko on·china gita Congress MDC Alphonse Marak, Williamnagarni DC Swapnil Tembeko grongenba agananikoba dakangaha. Indake ong·genchimoba Williamnagarni DC Swapnil Tembe mamung ka·dongani kattarangkoba ku·rachake aganchakjaha. A·dok sorkarini duko ga·akenggipa nokdangrangna mamung dakchakanirangko on·gija dongenganina bang·a pressure group-rang a·dok sorkarini kosako man·ange agananikoba dakenga. Indakenba A·chik Holistic Awakening Movement aro A·chik Youth Council dolgni nangrimenba duko ga·akenggipa manderangna aro nokdangrangna a·dok sorkarini gita compensation-ko on·pachina dabianiko dakangaha. Minggipin kobor, Williamnagarni gitcham Congress MLA Deburam Marak ia a·selni bidingo a·dok sorkarini kosako chu·sokgijanirangkoba aganangskaha. Deburam Marakni aganani gitade, Meghalaya a·dok sorkari passenger bus-rangko chalaenggipa driver-rangni kosako maina nangchongmotgipa ja·kuko ga·ja aro maina pekgipa ringanirangko ringe cha·e gari chalaenganirangko nirokanirangko dakskaja ineba sing·doanirangkoba dakangaha. Gariko chalaenggipa driver saksani jarani kamko ka·enba pekgipa ringanirangko ringe gariko chalaianichi bang·a nokdangni manderangna gimaaniko ra·baha ineba janapangaha. Indakgipa bewalrang da·osan ong·ja, indiba baitaba bilsirangonin public bus-rangko chalaigipa driver-rang pekgipa ringanirangko ringe cha·e gariko chalaiani bewalrang gnang. Indakgipa bewalrangko a·dok sorkari maina champenganirangko dakskaja ineba Deburam Marak sorkario sing·doangaha. Una agreba duko ga·akenggipa nokdangrangna sorkarini compensation-rangko on·gija dongenganina sorkario sing·doan baksana Meghalaya Transport Department niamko tarie ra·gatkujana kingking walo re·enggipa bus-rangko dondikatna nanga ine Deburam Marak sorkario dabianiko dakangaha. Congress Party-ni MDC Lamphrang Blah re·baenggipa Assembly bypoll-na skang Congress Party-ko watenba NPP baksa bakrimenba Mawphlang Assembly Constituency-o susaaniko dakanggen ine koboro janapataha. Lamphrang Blah 2004 bilsionin Mawphlang Constituency-o MDC ong·e dangdike on·baengahachim. Indake ong·genchimoba Lamphrang Blahko re·baenggipa October 2 tarik Sonibar salo NPP baksa chapatgnok ine parake aganangaha. Lamphrang Blahni Congress Party-ko watbani miksonganiara re·baenggipa bypoll-na party ticket-na susana sikjaenba NPP baksa bakrimskaenga. Congress Party-ni State Unit Chief Vincent Pala-ni miksonganiara Mawphlangni gitcham MLA Kennedy C Khairemkosa chakatatna miksongskaenga. Iani bidingo MDC Lamphrang Blah gisiko saaniko man·aha, indaken Lamphrang Blah Congress Party-ko wate NPP baksa bakrimna miksongmangskaha. Iani bidingo MPCC-ni Working President Ampareen Lyngdoh-ni aganani gitade, Congress Party Mawphlang aro Rajabala constituency-na darangkoba biming mingkuja. Indiba Mawryngkneng constituency-ni seat-nasan Highlander Kharmalki-ko chakatatna chanchianiko dakkuenga ine aganangskaha. Indiba Rajabala constituency-na bang·bata manderangni nangnikaniko niate nigenchimode, MLA Azad Zaman-ni seat-na uni jikgipa Hasina Yasmin-ko nangniktokenga ineba Lyngdoh janapangkuaha. Turaoni Shillong-ona re·gipa MTC bus a·sel ong·aniara a·dok sorkarini simsakgijani a·selan ong·a ine NCP-ni President Saleng Sangmaba aganangaha. A·sel ong·anio sakgnako aro mata bu·ako man·e jokgrikgipa passenger-rangni uiatani gitade, MTC bus-ko chalaigipa driver aro conductor-rang pekgipa ringanirangko ringe gariko chalaiaha aro dugaple ta·rake salenba dolongo chagakenba bikpile ga·akonangaha. Ia a·sel ong·anio MTC-ni driver aro handyman sakgnian janggi galaha. MTC bus-o gadobagipa passenger-rang sak 21-oni sak 9 passenger-rangde Turaoni ong·achim aro sak 12 passenger-rang Williamnagaroni ong·achim. Sakgnako man·e janggi tangkuenggipa passenger-rangni aganani gitade, MTC bus-ko chalaigipa driver Salrongana baten ta·rake gariko salaha aro bus-o gadoenggipa passenger-rang bang·batan a·sel ong·na skangan tusitokaha. A·sel ong·anio mata bu·ako man·e tangrikgipa manderangko Rongjeng Government Hospital-ona ra·angaha aro unoniko Williamnagar Civil Hospital-ona ra·angskaha ineba koboro janapataha. Ia a·sel ong·anio gimagimin janggirangara Dismi M Sangma, jean Baghmarao Civil Hospital-o nurse-ni kamko ka·engachim. Ua Williamnagar Rongmal Badimoni ong·a aro sakgittam college-o poraienggipa chatro chatrirang Traiwen R Marak, jean chemistry topper ong·achim. Chekamchi G Momin, Williamnagar Basri Gittimoni aro Tengsimbart M Sangma, Williamnagar PWD Old Colony-ni uamangba ia a·sel ong·anio dongpae uamangni gamchatgipa janggirangko gimatna nangaha. Indakgipa obostarangko chagrongengon, a·doko passenger bus-rangko chalaienggipa driver aro conductor-rangni chiringe gariko chalaanirangko a·dok sorkarini simsakgijanina NCP-ni President Saleng Sangma sorkariko jaksiote matnange aganangaha. Ian a·dok sorkarini chu·gimik daito ong·a, a·dok sorkari gariko chalaienggipa driver-rangni chiringe chalaianirangko champenggenchimode, indakgipa a·selrang ong·jawachim ine NCP-ni President Saleng Sangma sorkariko ka·onange aganangaha. Aeroplane-ko chalaigipa pilot-rangko pangnan medical porikka ra·anirangko dakchenga, indide maina a·doko public bus-rangko aro gipin garirangko chalaienggipa driver-rangkode porikka ra·anirangko dakskaja aro uamangkode nirokanirangko dakrongja ineba Saleng Sangma sorkario sing·doangaha. Indake chiringe garirangko chalaienggipa driver-rangko rim·na nanga aro uamangko tangka gamatan baksana uamangni driver license-koba ra·sekna nanga ineba Saleng Sangma agandapangaha. Meghalaya a·doko Covid-19 sajinma komiangahaode, dingtang dingtang border jolrangna development project-rangko ra·bana gita a·bachenggenok ineba a·dokni Border Areas Development Minister Lahkmen Rymbui Bristibar salo parake aganangaha. Ua project-rangko Minister of Home Affairs namnike ra·chakanikoba dakangaha. Lahkmen Rymbuini parakatani gitade, kam ka·anirangko da·on a·bachengatgenok aro kam ka·gipa manderangba re·batokaha. Indakenba bang·gija sal somoini gisepon project-ko chu·sokatna gita nangchongmotgipa certificate-rangko on·anggen aro sorkari fund-rangko ta·raken on·anggen ineba Rymbui aganangaha. Indake ong·on batanggimin assembly session-o opposition Congress dolrang sorkarini kosako aro Border Areas Development Department-ni kosako chu·onga gita fund-rangko on·jaenganina jaksiote aganangaha. Indiba border area-na development fund-rangko ra·bana gita bilsi gnina Covid-19-ni a·sel utatako man·aha. Indiba da·o bang·gija sal somoini ja·manon fund-rang sokbana ka·dongsoengaha ineba Rymbui aganangskaha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.